お待たせしました。先ほどと同じように、順番に、質問トランスレート回答トランスレートでいきますので、お願いします。スパレック選手加えてインタビュー開始させていただきます。よろしくお願いします。タイのリポートもบอกโดยโอเคไม่บอกเขานักข่าวถ้าเกิดมีคำถามนะ So we will now begin the second press conference, and please ask a question and allow time for translation, and then allow time for the answer. And we also have a Thai interpreter. では質問ある方お願いします。前の方からお願いします。じゃあスーパーレックスに質問です。まず試合を振り返って感想をお願いします。そしてタケル選手の強さ、パンチ力はいかがだったでしょうか。Question for Superlek, first of all. What are your thoughts on the fight? And specifically, what are your thoughts on Takeru's strength and his power in his punches? ครับผมมีคำถามสำหรับซูเปอร์เล็กนะครับอยากจะถามความคิดเห็นเกี่ยวกับไฟที่เพิ่งเกิดขึ้นไปครับผมแล้วก็ตัวของทาเครุเองคิดว่าเขาเป็นนักสู้แบบไหนยังไงบ้างครับครับก็แน่นอนครับทาเครุเองเขาคือระดับโลกซึ่งผมต้องยอมรับเลยว่าทาเครุเป็นนักชกที่ญี่ปุ่นที่ทนมากผมเหลือเชื่อมากผมคิดว่าผมก็เป็นนักชกคนหนึ่งที่หนักพอสมควรแต่ว่าผมเอาเขาไม่ลงต้องยอมรับเลยว่าทาเครุเอาคือระดับโลกจริงๆอันนี้ผมต้องยอมรับYes, so for Takeru, I was quite surprised that there's no surprise that's why he's the top fighter in the world. I thought that I'm the heavy hitter, but I cannot take him down. I cannot drop him at all. He just kept coming right at me. So he deserved to be one of the top fighter in the world. タケル選手は世界一の評判がありますので、強さに私は驚きませんでした。で自分はすごい、打撃がうまい打撃が強いと思ってるんですが、一つも倒すこともできませんでしたので本当にタケル選手は強い選手です。次の質問、はい、黄色のすみませんお願いします。先にオリコンニュースの五十嵐と申します。スーパーレック選手に質問です。激しい試合だったんですけれども、タケル選手が、スーパーレック選手に勝つには何が必要だったと思いますか。This is a question for Superlek. It was a brutal war of a fight, and we want your opinion on what Takeru could have done to beat you. ครับผมคำถามสำหรับซูเปอร์เล็กนะครับมันเป็นศึกที่สนุกมากๆแล้วก็สุดยอดมากๆเป็นศึกสงครามแต่อยากถามครับคิดว่าทาเครุต้องทำอะไรเพิ่มครับถึงจะเอาชนะซูเปอร์เล็กได้ครับเป็นไฟนี้เป็นการต่อสู้ที่ผมดีใจมากจริงๆที่บอสให้ผมมาชกที่ประเทศญี่ปุ่นในวันนี้ผมดีใจมากผมปลื้มแล้วก็มาได้ชกกับทาเครุที่เป็นเบอร์ต้นๆของโลกทาเครุเขาเก่งครับเขาเก่งซึ่งตัวผมเองการแก้เกมผมเองวันนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าตัวผมเองจากการที่ซ้อมมาผมยังออกอาวุธได้ไม่เต็ม100%เลยเพราะว่าผมมีจังหวะที่ทาเครุออกหมัดที่ว่าโดนแล้วมันเกิดอาการแบบช็อตไปเลยอย่างเงี้ยครับทำให้แบบว่าตัวผมเองก็ คือจังหวะนั้นอาศัยใจแล้วก็กัดฟันที่จะสู้ต่อเพื่อที่จะให้สมที่ว่าเราได้มาสู้กับเบอร์ต้นๆของโลกเนี่ยครับFirst of all, I must say that I'm very happy and glad to be having the opportunity to fighting here in Japan. I must thank Kun Chatri very much for this opportunity. In terms of what happened during the fight, I thought that I didn't perform like 100% like I want to. I feel like there is many part or many opportunity that I could have strike better. And definitely there is one part that Takeru land his fist on my face and I was quite dizzy. But I'm glad that everything turns out okay. まず、日本で試合ができて非常に嬉しくて、シャトリさんに感謝いたします。そして、試合自体は僕のパフォーマンス的には、100% ではなかったですが、それに1回、タケル選手のパンチをもらって実は効いていましたね。なのでそのパフォーマンスは、自分ベストではなかったですけど、勝利を得て嬉しかったです。ありがとうございます。次タイのメディアからお願いします。สำหรับซุปเปอร์เล็กแล้วครับพอจะบอกเราได้ไหมครับว่ายกไหนเป็นยกที่ซุปเปอร์เล็กรู้สึกว่ามันเลวร้ายที่สุดครับ Can Superlek tells us that which round is the worst for Superlek? Please wait. ครับก็スーパーレック選手にとって5ラウンドの中で一番自分にとって最悪なラウンドを教えてくださいませんか。
ครับก็เป็นจังหวะช่วงปลายยกที่3ครับเป็นจังหวะที่ไม่ได้ตั้งหลักด้วยเป็นจังหวะยก3จริงๆครับที่แบบว่าโดนจังหวะนั้นแล้วก็แบบต้องเอาตัวเองให้รอดอย่างเดียวเลยครับแล้วก็ตั้งใจยืนให้ได้ตั้งใจที่จะกัดฟันสู้ให้ได้เงี้ยครับคือมันเป็นจังหวะที่โดนแล้วแบบมันแข็งไปทั้งตัวคือจังหวะนั้นก็คือแบบใจต้องอยู่ให้ได้ยืนให้ครบยกแล้วก็มาสู้กันในยกที่4ต่อIt was at the end of the third round. I took that shot from Takeru and my body literally froze. And the only thing that I think on my head is that I have to have the fighting spirit. I have to do whatever it takes to survive on the third round and continue fighting on the fourth round. 第3ラウンドの終わりでしたね。タケル選手のボディショットをもらって本当に倒れると思いました。で、自分に男を見せろっていうのを、心の中に思ってて、本当に生き残るために、全てを出し切りました。ครับสำหรับคำถามนี้สำหรับคุณชาตรีนะครับบนเวทีนะครับทางซูเปอร์เล็กบอกว่ามีช้อยให้เลือกครับระหว่างรถถังกับทาเครุรีแมตช์นะฮะรีแมตช์ทั้งคู่ก็ซูเปอร์เล็กก็โยนมาให้บอสเพราะฉะนั้นผมต้องถามคุณชาตรีครับว่าสำหรับคุณชาตรีแล้ว next fight สำหรับซูเปอร์เล็กควรจะเป็นใครครับ So this is the question for Chatri. Superlek said that the next fight could be possibly either rematch with Rotang or rematch with Takeru, which Superlek throw to Kun Chatri to answer this. So we want to know what Chatri thinks about this. まずシャトリさんへの質問なんですが、スーパーレック選手は次の試合について、タケル選手との再戦もしくはロッタンとの再戦とおっしゃってましたが、それについてのご意見を聞かせてください。I think there is a very interesting trilogy situation between Superlek and Rotang, Superlek and Takeru, and Rotang and Takeru. These are the best strikers on the planet. World Championship. These are world champions. Any rule set. Takeru told me he also wants to fight Muay Thai as well. So there's a whole other series of fights here. I haven't decided, but of course tonight Superlek showed he is the best in the world. まずこの3人の選手、タケル選手、ロッタン選手、そしてスーパーレック選手は、世界最強の打撃の選手です。どのルールであっても。そしてタケル選手は、ムエタイルールにも興味があるっておっしゃってました。とっても興味深い、組み合わせができますが、とにかく今日はスーパーレック選手はその中で世界一番だと証明しました。สำหรับในเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวการเจอกันการรีแมตช์กันระหว่างทั้งทาเครุแล้วก็รถถังเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยตัวทาเครุก็การที่จะได้เจอกับรถถังก็เป็นแมตช์ที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันแต่ตัวทาเครุก็มีพูดเหมือนกันครับผมว่าเขาเนี่ยอยากจะเข้ามาต่อยมวยไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอนาคตต้องดูกันครับลืมบอกคำที่สุดท้ายคือแบบซูเปอร์เล็กตอนนี้เขาเป็นอันดับ1ในทั่วโลก 100% ใน kickboxing ปอนด์นะ I just want to add that right now Superlek is pound for pound best kickboxer in the world 一つ、僕が追加したいことは、まずスーパーレック選手はパウンドフォーパウンド世界一のキックボクシング選手です、はい、では次質問、はい、前の方マイクすみませんお願いします。スポーツライターの布施と言いますけどスーパーレックさんに質問です。1ラウンドからかなりローキック打ってましたけども効かせたっていう感覚っていうのはあったんでしょうか。This is a question for Superlek. From the very start of the first round, you were landing massive leg kicks on him. At what point did you feel that those leg kicks were taking an effect? ครับผมก็คำถามสำหรับซูเปอร์เล็กนะครับในตั้งแต่เข้ามายกแรกเลยครับผมตัวซูเปอร์เล็กเนี่ยมีการเจาะยางที่เยอะมากๆในตอนไหนครับที่คิดว่าการเจาะยางเนี่ยมันจะไม่ส่งผลเรารู้ว่าการเจาะยางเนี่ยไม่ส่งผลต่อตัวทาเครุครับคือตัวผมกับการเจาะยางที่ผมเตะไปผมรู้ว่าตัวทาเครุมีผลแน่ครับแต่ว่าผมต้องยอมรับเลยว่าทาเครุเขาทำการบ้านมาดีมากผมศึกษาเขาชกซึ่งเขาจะชกฮุกซ้ายฮุกขวาแต่ในวันนี้เขาไม่ซึ่งตัวผมเองแก้เกมในจังหวะนั้นคือผมต้องการที่จะเตะก้านคอในจังหวะที่เขาฮุกซ้ายผิดแล้วก็ฮุกขวาผิดแต่ในจังหวะที่ฮุกขวานั้นเขาไม่มีเลยในวันนี้เขามีหมัดตรงอย่างเดียวซึ่งเขาแก้เกมผมมาได้ดีมากในที่ตรงนี้ผมก็ต้องจัดการเขาที่บริเวณต้นขาเพื่อให้เขาขยับได้ช้าลง
I believe that my leg kick definitely have some effects on Takeru. I must say that he did his homework very well. I've been studying with the team on how to take him down, and one of the things is that every time that Takeru come in and try to throw a left hook and right hook, I plan to go to do a high kick, and then at the real game, at the match, everything is so different. Takeru has been prepared himself very well to block my counter attack, so I have to adapt and survive on the ring as well. まずローキックは非常に効いてたって感触ありましたが、タケル選手はとってもよく準備をしてきましたと思います。私は彼の左フックと右フックにカウンターを合わせようっていう作戦を立てましたが、実際試合やったら全然違くって本当にタケル選手はよく準備してきたなっていう印象がありました。もう一つスーパーレックさんに質問です。この間戦ったロッタン選手の時と今回どっちの方が疲れてますか？One more question for Superlek. Your last fight against Rodtang, compare it to your fight tonight against Takeru. Which one was more tiring for you? ครับผมคำถามสำหรับซูเปอร์เล็กนะครับอยากถามว่าถ้าเทียบกันแล้วครับกับการที่ได้เจอกับรถถังในครั้งที่แล้วกับการเจอรถทาเครุในครั้งนี้ไฟท์ไหนเหนื่อยกว่ากันครับจริงๆการชกกับรถถังเหนื่อยกว่าครับเหนื่อย การชกกับรถถังเป็นการชกที่แบบเหนื่อยมากเพราะว่ามันเป็นมวยไทยที่ออกอาวุธได้หลากหลายมากกว่าคิกบ็อกซิ่งครับเพราะว่าคิกบ็อกซิ่งมีหมัดมีเข่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคือเราได้เจอกับเบอร์ต้นของโลกอะแล้วเราทำได้ขนาดนี้ผมก็ถือว่าสนุกทั้งรถถังแล้วก็ทั้งทาเครุเอง I must say that the fight with Rodtang is more tiring because it's in Muay Thai. We can use more weapons. But here fighting with Takeru in kickboxing, our weapons are a little bit more limited. But still, I must say that fighting with the top guys in the world like Takeru, I must say that both of these fights is very fun and entertaining. I enjoy it very much. どちらかというと、ムエタイルールのロッタン選手との試合でより疲れましたが、なぜならば武器が多いですから。しかも、今回キックボクシングルールで武器が限られている状態でも面白くて、タケル選手というトップ選手とも試合ができてとても興味深くて、楽しかったです。Next question. Okay. Hi, Count Films here. Sadika, Superlek. Congrats on the win. In your opinion, you fought, the best fighters in the world. In your opinion, who's the best fighter, Rodtang or Takeru? スーパーレック選手、まず勝利おめでとうございます。そして、スーパーレック選手は世界トップ選手と、やってきましたが、自分の意見ではロッタン選手またはタケル選手、どっちの方が強いですか？ครับผมเป็นคำถามสำหรับซูเปอร์เล็กนะครับเราพูดว่าทั้งรถถังแล้วก็ทาเครุเนี่ยเขาเป็น top of the top best of the best แต่ถามในใจครับคิดว่าใครอยู่สูงกว่ากันครับใครเก่งกว่าอันนี้เก่งทั้งคู่ครับเก่งทั้งคู่ทั้งทาเครุเองทั้งรถถังเองเก่งทั้งคู่ครับ They both are very good and talented 両方ともとっても強くてとっても才能あります。Next. My question's for Chatri. For the first U.S. card, do you plan on doing an all-American card versus another nationality, or is it going to be really a mix? シャトリさんへの質問ですが、次のアメリカでの大会は、アメリカ人選手全員対他の国または、混ざった組み合わせどちらにしますかI think American fans just love watching the very best of the best. So if you look at our Denver show last year, who got the loudest audience, screams and all that. And even on our digital metrics we saw, Rodtang and Stamp by far were the most popular fighters, right? I think Americans have never seen striking at that level, elite of elite, the very best of the best. In American organizations, you have pretty watered down striking. It's very basic and rudimentary. So for us, I think, again, it's all about showcasing the very best. American fans love best of the best. They want the very best, and they're highly educated fans. So I think, again, I don't know who we're going to bring yet. It's September, and I think September in Denver, then November in Atlanta. No matter what, though, every discipline, right? We saw with Cade or whatever. I mean, every discipline with the best of the best on the planet, and we're bringing the best of the best of the states. まず去年のデンバー大会でアメリカ人のファンは格闘技について詳しいですがやっぱりアメリカの
総合格闘技の団体では打撃の質がちょっと薄いです。ワンチャンピオンシップでは、そのベストオブザベストの打撃がありますし、前回の大会では、一番盛り上がった選手は、特にアメリカ人選手ではなくてもロッタンとスタン選手でしたね。で、来年9月に、デンバー、そしてその後、アトランタで試合、予定してますが、やはりこの質のいいベストオブザベストの、試合を組んでアメリカ人のファンを盛り上げようと思ってます。This one's for Chatri as well. Obviously a good win for Shinya, but there were some disappointing results for other Japanese athletes on the card. What's next for Itsuki Hirata and Sexyama, secondly? シャトリさんへの質問ですが、まず青木真也は日本人選手としてすごいいい勝利を収めましたが、他の日本人選手はそんないい結果は出さなかったですので、平田選手などの日本人選手は次は、どう考えてますか？ I think that's the biggest challenge for Japan is that, if you look at the last several years, doesn't matter which discipline, Japanese fighters come into one and they get crushed. And, in order for one championship to truly blow up in Japan and become, 125 million people go crazy, we need the Shohei Ohtani moment where the best of the best in Japan, K1, Rise, Risen, there's the best in Japan, but when they come to one championship, inevitably most of them lose. And so if you look at the Japanese record, it's a lot of losses in one. So that's the big struggle for us. We're still in the search of Shohei Ohtani. Of course, I think Takeru still can. There's still a lot of potential, but that's the biggest challenge. まず一番大きなハードルは、日本人選手は、K1 ライズ、ライジンであってもそれは日本のトップですが、ワンチャンピオンシップに来たら、潰される傾向が多いです。それは日本の、チャレンジです。やはりワンチャンピオンシップ日本で盛り上げるためにはその大谷翔平みたいな人物が必要です。で、私はいまだに、タケル選手がそういう役割できると思うんですので、これから日本人選手がどんどん、強くなるために。But I really believe because of Japanese history with martial arts and the culture, right? Every kid in the country does kendo, aikido, judo. It's for 5-6 years. I really believe that we will find in Japan the Shohei Ohtani of martial arts. It's just a question of searching high and low. But I mean, make no mistake, Japan has so much potential. I believe in Japan. I believe in Japanese athletes. I believe we will find the biggest global superstar in the history of Japan. We will find him here. 一つ言いたいですが、私は日本すごい歴史のある国ですごい格闘技の文化もあります。子供の頃から剣道、柔道、空手だったり、皆さんやってますので、日本のその次の、最も強い選手は、私たちが必ず見つかると思います。Could that guy be... そして日本人のファイターは絶対信じてますね。日本の国はこれは私は絶対将来世界中レベルトップでトップベストチャンピオン作れるだと思います。And I believe that in Japan there are top of the top, best of the best fighters, and that can be made that way in the future. A lot of people were asking if Hiroki Akimoto would have been on this card, and he seemed to hint he might have had a special rules thing with John Lineker, and maybe that's why John was here. Could we maybe see Hiroki against Jonathan Haggerty for the bantamweight kickboxing belt down the line? 秋元博樹選手が出るという噂がありましたが、もしかしたらジョン・リネカ選手とやるんじゃないかなという噂もありましたが、彼は将来試合、などありますか？ Yeah, we originally had Akimoto. We offered Akimoto and Haggerty the fight in Tokyo. Akimoto was going to fight for the title, but Haggerty was still injured and couldn't make it in time. So that's a fight I still definitely want to make. I still believe also Hiroki's the best of the best in Japan. Definitely he's up there, one of the best in the world. So, but that's a great example, right? I mean, there's so many unbelievable talent. Like I believe in Japan. I really believe in Japan. そもそも
秋元選手とハガティ選手のタイトルマッチを日本でやる予定でしたが、ハガティ選手はまだ怪我してて準備ができてなくて、でも私は本当に日本、秋元選手はトップオブザトップ、ベストオブザベストの選手の一人だと信じていて、それに、日本にそういう強い選手、日本に僕はすごい、信じています。Last two question、一番前の方お願いします。チャトリさん。This is my name is Tadashi Tanaka of Weekly Fight, and you said earlier that you are the best of the best show, and yet all the social network is bullshit. But yet so many people still saying one championship never make money yet, or accumulative debt is huge from the beginning. How to beat that? And how was, because you didn't show us the data, how to beat all those, you said bullshit, but data is data, that you didn't make any money, isn't it? Yeah. シャトリさんはまず、以前、ワンチャンピオンシップはベスト・オブ・ザ・ベストの団体だとおっしゃいましたが、SNS はクソとも言ってました。ただ、ワンチャンピオンシップは赤字だっていう、赤字じゃない証明はないので、そしてデータを見せてくれないので、どうやってベスト・オブ・ザ・ベストになりますか？ Okay, number one, like Amazon took, I think, 12 or 14 years to become profitable. Tesla took 20 years. When you are trying to create a truly, if you're trying to break records and make history with a massive global company, the 12 years is not losses, it's an investment. I've been investing hundreds of millions of dollars into one championship brand, into the roster, into the platform, into the content engine. This year we'll do minimum of 61 live events. We have the very best roster. How do I know? I'm a lifelong martial artist. I've been doing Muay Thai for 40 years, Jiu-Jitsu for 14 years. I'm an expert. I train every day. I know what I'm doing. And for business side, you can look at my business credentials, okay? And I'll just say that. I don't talk much about my business credentials, but you can research if I know what I'm doing. This is why the smartest investors in the world, like Temasek, the Singapore government, Qatar Investment Authority, Sequoia Capital out of Silicon Valley, Guggenheim, the very best institutional investors have given me over 500 plus million and giving me a lot more. We'll make some big announcements on that. That's proof right there. Tell me one promoter anywhere on the planet, anywhere, that has raised this much amount of money to be able to invest. Again, so you have it wrong. It's not akaji. It is, I don't know how to say it in Japanese, but we are investing. But this year, we will have kuroji, okay? This year, by the end of the year, it's going to be kuroji, 100%. まず、アマゾンは12年間かけて、黒字になりました。そしてテスラも、20年かけて黒字になりました。私たちがやっているのは、損じゃありません。私たちがやっているのは投資です。カタールだったり、カリフォルニアのさまざまな投資者から、すごいお金を、投資していただいています。なので、今回は必ず、今年黒字になります。そして私は、格闘技、40年間ムエタイやってて、14年間柔術をやってて、このワンチャンピオンシップのすべての面では、トップオブザトップを、作っています。そしてビジネスの実績もあんまり私は言わないんですけど、それは自分で研究してください。Last person, two questions. ก็สำหรับคำถามนี้ครับสำหรับทั้งคู่นะครับซุปเปอร์เล็กครับพูดถึงเราพร้อมจะก้าวข้ามไปชกในรุ่นแบนเทอร์เวทได้หรือยังครับแล้วก็ฝากถามคุณชาตรีด้วยครับว่าเหมาะสมไหมครับถ้าซุปเปอร์เล็กจะชิงแชมป์เส้นใดเส้นหนึ่งในรุ่นแบนเทอร์เวท This is a question for both of them. I would like to ask that Superlek. I would like to ask that Superlek, are you ready to step up to bantamweight and fight and compete in bantamweight? And to Kun Chatri as well, do you think that it's appropriate for Superlek to go and try to have his hand and get the title from someone in the bantamweight division? まず両者への質問ですが、スーパーレック選手はバンタム級に上げる準備
そしてそういう気持ちありますでしょうか。そしてシャトリ選手さんは、それについてどう思いますか。So for sure, if any Japanese fans or any fans around the world didn't know Superlek, tonight they know who Superlek is. I'm definitely interested in because I know Superlek eventually wanted to move bantamweight, but in the past, Superlek struggled with making our system of hydration and weight, but he has since hired a nutritionist. He made flyweight very easily this time without struggling because he ate proper nutrition, he understood how to hydrate his body. Very different. So he used the cutting edge science, which is the first time in history of his career. And that's made a big difference. So I think Superlek can fight in flyweight as well as bantamweight. Let's see, but I have very big plans for Superlek. He is the number one in the world. 間違いなく万が一日本のファンもしくは世界のファンがスーパーレック選手のことを知らなかったであれば、今日は絶対皆さんは知っています。彼は以前うちのハイドレーションテストとか、計量にちょっと苦戦してましたが、今回は彼のキャリアの中で、初めて栄養士を雇って最新先端技術の科学をやって余裕でフライ級作れました。そしてバンタム級に行っても全然問題ないと思います。はっきり言えないんですが、スーパーレック選手とは巨大な予定、巨大なプランがあります。ครับผมในเรื่องของการบูไปที่แบนตัมเวทนะครับก็ในครั้งนี้ครับผมตัวซูเปอร์เล็กเองเนี่ยก็ได้ทำไฟเวทได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ในอดีตเนี่ยเคยมีปัญหาในเรื่องของการทำค่าน้ำแล้วก็ทำค่าน้ำหนักครับแต่ล่าสุดครับซูเปอร์เล็กเนี่ยมีจ้างเป็นโค้ชนิวทริชั่นโค้ชเพื่อเข้ามาช่วยในส่วนตรงนี้ครับซึ่งเขาสามารถทำเวทในไฟเวทเนี่ยได้อย่างง่ายดายส่วนในเรื่องของการที่ในอนาคตครับว่าจะไปที่ไฟเวทหรือแบนตัมเวทเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งแต่แน่นอนครับผมว่าคุณชาตรีมีแผนอันยิ่งใหญ่ให้กับซูเปอร์เล็กแน่นอนเพราะตอนนี้ครับซูเปอร์เล็กคือ top of the world คือเบอร์ 1ของโลกเลยครับครับก็จริงๆตัวผมก็อยากลองครับเป็นความท้าทายของผมเองในรุ่นแบนตัมเวทในรุ่นที่เวทปล่อยเวทขึ้นไปอย่างเงี้ยผมก็อยากลองครับเพราะว่ามันเป็นความท้าทายใหม่ๆของผมในรุ่นไฟเวทนี้ผมก็ยังอยากชกอยู่แต่ว่าถ้าปล่อยไปรุ่นแบนตัมเวทมันก็จะดีเพราะว่าผมยังต้องการความท้าทายอะไรใหม่ๆอีกเยอะครับFor me, going up to bantamweight is a very good thing for me because I think that I want new challenges in my life. I can still continue in flyweight division, but going up to bantamweight is something I'm very interested as well. 私にとってバンタム級に上げるのは非常に興味深いことです。なぜならば人生でチャレンジをどんどんしていきたいからです。ただフライ級でやり続けるのに、全く問題ないのでどんどんやっていきたいです。ラストで。Talking about business, you mentioned it earlier this week. It's this year is the biggest one championship year ever. Did you have some surprise? Maybe new destinations, some new you want to deliver this year for everyone? Because that's a stronger word. はい、今週、おっしゃってましたが、今年はワンの一番大きな年になるっておっしゃってましたが、今年は新しい場所など新しい大会など、どういう開催の予定ですか？ So every year that ONE Championship has been in existence, every year has been a record year compared to the year before. Viewership metrics, social media, revenues, anything you say, because we're investing in the brand, the platform, in the athletes, in the content engine. This year we'll do a minimum of 61 live events. Okay, it's the most in history. Last year we did 50 plus events. I don't know. I don't think there's any other global organization that does as many events as us. And as I said, we might hit 70 this year. We have some big plans. So I don't want to announce anything right now. But if you just look at, revenues, if you look at viewership metrics, if you look at, our broadcast partners around the world, the biggest and the best broadcasters, Sky Sports in Europe, Amazon in America, Globo in Brazil, all over the world. And that's how my team and I are. Every year we set out new goals. So
I mean, even just doing 61 events, live events, is a record for one championship. Okay, for sure, our revenues are going to double this year. Okay, and as I said, we will exit this year with profitability on a run rate basis. So, so many exciting things are happening. ワンチャンピオンシップには毎年新記録を果たしています。そして今年は収益を倍にします。で今年は黒字でずっと黒字でやり続けられるように終わります。で今はどういう具体的な予定は言わないんですが、必ず大きくなります。はい、じゃあ以上で、記者会見を終わらせていただきます。遅くまで残っていただきましたチャトリ CEO とスーパーレック選手に拍手お願いします。Okay, this is the end of the press conference. Thank you so much to Mr. Chatri and Superlek. メディアの皆様も遅くまでありがとうございました。Thank you to the members of the media as well.